Sige, doon muna yan. Water! Alam na natin. Kau mah yang yapon lu mah libut mah yapon. Siapa mo po sila kami? Lutan na kami. See the giraffe. See? Look up. See giraffe. See giraffe over there. Oh, giraffe. Be. Dito ka. Padahal mahal adi. Hindi ba dapat may para hindi siya manok. Ang lakal mo. Pati ang rhino, mahal. Isa-isa. Ito laki. Ben. Aja ang kau balik dito mo Alcor Park yung kalakandor ayun piti. Ayan, zoo, Alcor Zoo Park. Oh, may nonin. Oh, cheetah. Kalakan animal iti animal. Sa ito ya, bakit ko mayo? Oh. To. Ikapok kila. Kapok kila, tigre oh. Oh. Tigre. White tiger. Yan, kung katabaan lang, okay banan. Ay babayaan nila law. Ay. Oh, ha. Kapok. Puyat naman. Oh. Kay banan la bilang lawa. Talagang ay itsura oh. Itsura oh. Oh, kabayan ni wan itsura. Kamuan ko tay bayan ni lon la. Talagang may not leon iti kan eh. Leon. Oh, Black Panther. Oh, may not Black Panther na ko. Look at the Black Panther gab. Hindi, ikaw, pakita mo sa kanya. Black Panther. Black Panther. Oh, may not Black Panther. Black Panther. Siyempre ka lang ako kay bata ko. Ah! Oh, tabaan na mo lang. Oh, kay ba ng pusa. Oh, look. Wow. Jaguar pala, this is Panther. Jaguar, Black Panther nga. Ganun ba?
Oo. Aso sa sana. Sana bunga. Ha? Pandak mo? Okay. Say hi. Say hi. Hi. Ayun kay banana. Ha? Kay banan. Pati lion man. Tigre. Belum may tigre. Gabo. Liko. Belum may tigre. Kay banana. Ha. Kay banana. Banana tigre na. Banana tigre. Belum ya. Tena. Tiger. Okay, banana. Banana. Pali mo yun talaga tinukamaton lang kamot buhanin, no? Mabitili na patlaw. Ala ko yan na. Look, Gab. See the tiger. Panan, tabaon na. Uy, dalawa sila. Dalawa ba sila? Uy, gaaway yata sila. Tiger. How tiger say? Roar. Let's see over there. One more. Look over. Over there. One more. Wow. Ang laki niya, no? Nag-ukay yung paa niya, mukhang mag-aaway sila ka po. Hello. Hello. Away sila, Gab. Away sila. Piaway hila. Piaway hila, tet. Kay banan la pa oto. Katabokan na ulo niya. Kay banan paltak no. Ay paltak no. Kay banan ito na matakawa do bali. Yeah. Lion, no, lion nak. Where's the lion? Where is the lion? Pika-alok kila lion. Where's the lion? Lion sleeping. Pika po kila. Lion. King lion. The lion king over there sleeping. Ito African lion. Sibu paksa. Sleeping ka? Kapok yan. Sila lion? Sila lion? Ha? Ang kapok ya. Lion, Gising na siya. Gising na. Gising na. Ayan, belum mo yati. Ano ba yan? 21 hours pala silang kaalok. Grabe niya. Grabe, kaalok lang yan siya. Puyat-puyat ilang duro lang pa ito niya. 21 hours silang kaalok. Kaya pwede yung labah kaalok na. Limatay lang buhat lawa yun. Mangan niya. Grabe. Yun. Ay ganda ti pa ito niya. Ay ganda ti hanin. Alcor Park Family Zoo. Style na zoo. Yeah. Sakit ni.
Ka na. Tama. Kaya nalalabay. Bata ko kaya nalabay. Kaya nalabay lumalako. Pagalyan na lumalako. Nakalawangan natin park. Nakalawangan. See the tiger. Bye bye. Tiger, bye bye. We're going home. Tiger. Ano tiger? Kalakan niniti. Ayaw panahing. Unang panahon na. Unang aulon na ko kami ti. Daw to bungat. Huminot niniti. Kawanin may nanan na tiger, lion, meron black panther, cheetah, may nanan na zebra, may nanan ito giraffe. Iba't kami na ito giraffe na libol min natin, kaya maganda makuti makbay para naikot mo yung haiban. Isa, mas maganda no, kami ng balon. Balon, kami ng mga panalaman. May panalaman ko surado siguro. Maganda ito. Matinok. Yeah, paisan lako natin tao. Si Bernie Sonin. Min loob. Ang ganda naman no. Nyagab niya, maganda gab. Pagalbong at milala ko kasi hailawang narati. Lalo nung mingkang practice lumalako. Ay grabe. Namahigab po. Amot gab niya. Amot. Kapangan. Oro kami na tamanot ini eh. Hayak bay mitin ako. Alas 9 lo. Iti kami. Alas 1. May payan na ba? Labay natin hainin. Damuhan. Sige, may kung kaan babarali. Labay makoti. Maganda ito yung marshal. Sige, peace out.